Talatala, cava toka rua taka tikina, tikina rua taka, keimami sa wilika yani, iko tukuna tale mai, keimami wilika tale mai, au sa baci wili musu tale mai, ia au vinakata tiko mo toboka na vosa. Na cava na vosa? Vakasavasavataki. Dou wilika na noda vavalagi. Eda vaqara na vosa vavalagi ni vosa na vakasavasavataki. Wilika na noda vavalagi, dou. Mai, laki, laki, laki. Now may the Lord God of peace make you holy in every way, and may your Make you holy. A lako mai na vosa. Dua tale na noda vavalagi. Oqo, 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 tu mai, tu mai, KJV. And the very God of peace sanctify. Na vosa sa biuta rua tiko. Raica mai na papa, raica mai na papa, raica mai na papa. Raica tiko na Volatabu, Volatabu makawa ga qo, raica tiko. Volatabu makawa. A raica na vosa, and the very God of peace sanctify you wholly. Au sega ni via tarava tiko, au via. Au via muria ga na vosa na sanctify. Eda cakava na word study na vosa kece tiko. Pita. Totoka mada ga na sanctify, mada tiko na ulutaga na bogi nikua. God's way of sanctification. Na nomuni sa lai vakatabui na Kalou. Sanctify, sanctification, hagiazo, hagiasmos, ko na vosa vaKirisi, to be consecrated, to be set apart, to be holy. Vakatabui. Ena vuna dua na ivaqa sa wili tukuna na holy. Ia tu so tale ivaqa tukuna sanctify. Ni lai lako na vosa vakaviti, e vakayagataki tiko na vosa vakasavasavataki. Rogoca, wilika tale na vosa vakaviti, kevaka tiko na Vola Tabu vakaviti. Ia me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui. O cei veivakasavasavataki? Tukuna mai vei au. A? O cei veivakasavasavataki? A cava via tovolea tiko mo vakatabui iko vakatiko? A cava via cakava tiko mo vakatabui kina? Rogoca mai. Ni o vinakata tiko mo cakava tiko ka mo vakatabui iko. Iko via tukuna tiko, o Jisu e sega ni yaga vei au. O Jisu e sega ni vakasavasavataki au. Au rawa ni cakacakataki au ga vakataki au kei na noqu vakasavasavataki au. Vei iko na lotu, kua ni lotu. Vakalotu tiko, sasagataka tiko na nomu vakasavasavataki iko vakataki iko. Wilika tale mada vakavinaka na iVola Tabu kerekere. A balavu na lotu da cakava tiko mai. Vua na gauna da vinakata tiko meda saga meda vakasavasavataki keda. Rogoca vinaka. O keda da sega ni vakasavasavataki keda vakataki keda. Na Kalou e cakava na cakacaka ni veivakasavasavataki. Talatala, gauna sara cava cakava kina na Kalou na cakacaka ni veivakasavasavataki? Daru lesu tale, rogoca mai. Na gauna ga, the moment you accept Christ as your Lord and personal Savior, you are justified. Ulutaga na bogi nanoa, ulutaga na bogi nikua, you are sanctified. Full stop. Kena ibalebale, kau mai vei na vakadonui kina Vola Tabu. O cei cakava? Cakava na Kalou. Donu? Gauna sara cava cakava kina na Kalou? E cakava na Kalou ena nona tala na Luvena me mai mate. Nona ga ciqomi Jisu yani kina iko, iko set free, iko set aside. Cava e cakava? Vola Tabu daru sa wilika oti. Eparama vakadonui mai vua na Kalou, Tevita vakadonui mai vua na Kalou. Iko via tovolea vakataki iko. Rogoca na ka kaya noqu qasenivuli talatala, Pastor Gary Webster. You are attempting a failure. Iko tovolea tiko dua na ka sa druka rau tu, sa fail rau tu, o sega ni tovolea tiko. O tovolea nikua, tovolea ni mataka, tovolea tale. O na druka yarayara. Kena ibalebale na cakacaka ni nodaru set free e sega ni dredre. O lomalagi sa cakacakataka oti. Ka ga mo cakava mo ciqomi Jisu. Gauna ga ciqomi Jisu kina, iko cava? Set free, iko cava? Iko set aside, set apart, iko vakatabui, iko vakasavasavataki. Kena ibalebale na cakacaka ni veivakasavasavataki e cakacaka ni lomalagi. A qai raica na vanua ka kina sega ni vakasavasavataki iko na vanua tabu. E talatala, cava ga vanua tabu, vakayagataka tiko, rogoca mai. Talatala, cava ga vanua tabu, tabu na yago, rogoca mai. Qori me bulubulu vinaka ga na yago. Na carnal nature, ko da veitalanoataka tiko. Koya e vakasavasavataka o lomalagi. Amen. Ko na vakatoka na iVolatabu na tamata makawa. Ko na tamata makawa ya, koya sega ni vakasavasavataka na yagona o vakatabutaka tiko, sega ni vakasavasavataka na vua ko tabu tiko ni kania. Talatala, cava sa via kaya tiko, sa kana mo tala, sega ni kaya tiko mo via kana mo, ke via kana mo, qori na lomamu ga. Ke via gunu yaqona, qori na lomamu ga, via gunu tale tiko. E talatala, vakarau sara lai gunu yaqona tale, lewa. Lako sara lai gunu. Lako sara. Lako sara, me macala yaco me via gunu yaqona. Se o gunu, se sega ni gunu. E sega ni vakasavasavataki iko mai na nomu tamata makawa, a? Na nomu vakatabutaka, na ka tausavasava, vakatabutaka tiko, e vakasavasavataki iko ga na dra nei Jisu, ya na ka au via kaya tiko ena bogi nikua mai na vosa ni Kalou. E talatala, e dodonu mo tabu na ka tausavasava, e dodonu mo tabu. Cava nomu tabu? Qori me idole ni nomu sa vakasavasavataki rawa. Dua tale sa tu vakarau mo talairawarawa vua na Kalou ni tukuna tiko ya, noqu vosa qo, bla, bla, bla. Okay, dua turaga, au sa na muri, au sa na tabu na vuaka. Baleta sa tukuna vei au na nomuni vosa, na nomuni vosa, 11, ni tabu na vuaka, au sa tabu na vuaka. Sega ni tabu mo savasava, tabu mo bulabula vinaka, baleta mo qaravi koya vinaka. Na veivakatabui e cakava na Kalou. Sega ni levu na tiki ni Volatabu nikua. Era levu. Ia ka tukuni ga e vica, rua, tolu, sa toboka rawa na nomu tiki ni vakasama, sa koya ga e vinaka. Da toka tale tu. Na Volatabu. Isikeli 20:12. Isikeli 20:12. E mai, siga balavu ni mataka, siga balavu ni mataka. Au sega ni via kauti keda vakabalavu ena bogi nikua. Siga balavu ni mataka. Isikeli 20:12. Ia, ko solia. Rua, tolu. Ia, ko solia tale ga vei ira na noqu siga tabu, me noqu ivakatakila kina vei ira. Me ra kila ni sa i au ko Jiova ka vakatabui ira. Cava? Iko sa vakasamataka tiko na ka wilika? Au sureti tiko, tovolea tale mada vakadua. Tovolea tale mada vakadua. Rua, tolu. Ia, ka solia tale ga vei ira na noqu siga tabu, me noqu ivakatakila kina vei ira, me ra kila ni sa i au ko Jiova ka vakatabui ira. Ia, kau a solia tale ga vei ira na noqu siga tabu. Amen. Me noqu ivakatakilakila vei ira. Me ra kila ni sa i au ko Jiova ka vakatabui ira. Amen. Okay, au via vakamacalataka vakaiwasewase na tiki ni Volatabu ya. Sa lako tu mai kea na vosa na vakatabui. Tiki ni Volatabu sa dau wili wasoma. Donu? Au sega ni kurabui ni dau vakayagataka na dabe tiko loma ni vale nikua. Ra vakayagataka na italatala, ra vakayagataka na dauvunau, ra vakayagataka na dauvamacala, ra vakayagataka na dauveiwasei. Levu na gauna ra vakamacalataka na tiki ni Volatabu. Levu na gauna eda vakayagataka na tiki ni Volatabu oqo na lotu ni Kavitu, ni da via prove-taka na noda argument ni vakatakilakila ni Kalou, na nona ivakatakilakila na Kalou na nona Siga Tabu. Da via prove-taka, baleta me muria mai na noda ile, me da kaya, nona ivakatakilakila Kalou na nona Siga Tabu, nona ivakatakilakila na manumanu se na tevoro na nona Siga Tabu, Sunday. Huku rawa sara ga na noda argument na keda. Donu, muria tu mai. Donu vavinaka tu na ivakamacala ya. E donu tu vavinaka. E levu na gauna, na noda ivakamacala ena tiki ni Volatabu ya e cava tiko ga i kea. Na noda vinakata meda sauma na taro, rogoca na taro. Na ivakatakilakila ni cei na Siga Tabu? Sega ni taro, vakatakilakila ni Kalou, full stop. Donu. E rogoca mo tu beka tale dua na taro. Vakatakilakila ni cava? Ko na taro ya sega ni dau taroga tiko, keda me sauma tale ga vei keda na tiki ni Volatabu ya. Iko rogoca. Keda dau taroga, vakatakilakila ni cei na Siga Tabu? Da tukuna sara, vakatakilakila ni Kalou. Vei tiki ni Volatabu, Isikeli 20:12, rawa ni tomika tale ga na tiki ni 20, support-taka na tiki ni 12. E dabe kea na noda veitaro. Da veitalanoataka tu ga na taro, vakatakilakila ni cei, vakatakilakila ni Kalou, donu. Donu na pasede. Ia na taro ko sega ni dau sauma tiko vakawasoma, se sega ni dau tarogi vakawasoma, me rawa ni sauma vei keda na tikina ya, vakatakilakila ni cava? Au na sauma vei iko na taro. Vakatakilakila ni cava na Siga Tabu? Vakatakilakila ni veivakatabui ni Kalou. Amen. Iko toboka rawa kina se? Io. Wilika tale vakarau, mo qai vakasamataka na cava iko wilika tiko. Rua, tolu. Ia, kau a solia tale ga vei ira na noqu Siga Tabu. Nomu Siga Tabu, nei Jiova. Nona ivakatakilakila o Jiova vei ira. Me ra kila ni cava? Ni sa i au. Ni sa i au ko Jiova ka vakatabui ira. O cei e veivakatabui, na Siga Tabu se o Jiova? Qara nomu isau ni taro. O Jiova. A vei ko via marau ni siga baleta me vakatabui iko na siga. Na siga sega ni veivakatabui, veivakatabui o Jiova. Amen. Na Siga Tabu e vakatakilakila ni nona veivakatabui o Jiova vei iko, vei au. Au kerekere me matata, tekivu nikua lako yani, nomu marau ni Siga Tabu me matata. Ni Siga Tabu o marau tiko, qori e vakatakilakila ni Kalou vei iko, ni o koya sa vakatabui iko oti. Na taro e dina, iko sa vakatabui oti. Ke o kaya, io, talatala, au sa vakatabui oti, o vakatabui vakacava? Rogoca na isau ni taro, iko vakatabui ni o Jisu na vakabauta. Full stop. Sega ni vakatabui nomu tabu na vuaka. Matata na iVolatabu. Amen. A yaga na mataniwili ni kuku se vaka. Ka sa yaga na matailalai ni kuvu se mai. E cava, ko tiko mai na matailalai ni kuvu se mai, ko lewe tiko ni mai. Nuitaka ni kau tiko mai. Kau tale mai ni mataka. Ai, o teti tiko na tabi taura kina mataka, o teti tiko ni vakataki na matailalai ni kuvu. O, dua na liga e lako tiko mai, masta. Mai, mai, mai. Rogoca mai, masta. Also I gave them my Sabbath as a sign between us. The Lord made them holy. I am the Lord, I the Lord. I the Lord, I the Lord made them holy. Amen. Woo, ratou wadra tiko mai. Sega ni rogoca na amen. I the Lord, cava, masta? Sega ni via vakatabui na Siga Tabu, kerekere. Lotu ni Kavitu. Sega ni vakatabui iko na Siga Tabu. Sega ni vakatabui iko na Siga Tabu. Na Kalou e veivakatabui. Amen. Veivakatabui vakacava? Gauna o ciqomi Jisu kina ena vakabauta, iko vakatabui. Sega ni tiko vei tiko na iVolatabu na tomika. Kena ibalebale, veivakatabui e cakava na Kalou, e cakava vei iko ena gauna o ciqomi Jisu kina. Iko vakatabui. Nomu qai kalawa mo maroroya na Siga Tabu, iko kalawa mo maroroya na siga. Ni o sa vakatabui oti, baleta tukuna tikina qori, ni Siga Tabu e vakatakilakila ni ko sa vakatabui oti. Kevaka sega, rogoca mai. Levu na vanua sa dau vunau kina, dau tukuna na itukutuku, dau tukuna tale ga e Vukelei. Kevaka sega ni ciqoma na dina, wasea tiko vei iko na bogi nikua, iko na maroroya tiko na Siga Tabu, na ikavitu ni siga, vakaivolatabu, ia maroroi dodonu iko maroroya tiko. Simple as that. Sad to say. A balavu na maroroi Siga Tabu. Ia maroroi dodonu ena maroroi. It's about time. A cava mai na gauna, lotu ni Kavitu. Me sa kilai vata tiko na vosa ni Kalou. Me sa raica. Kevaka o maroroi tiko na Siga Tabu, io, Siga Tabu dina vakaivolatabu. No two ways about it. Sega ni ka ni veileti, sega ni ka ni veisaqasaqa. E Siga Tabu dina na ikavitu ni siga. Ia me matata ni Siga Tabu qo e nona ivakatakilakila na Kalou. Nona ivakatakilakila na Kalou. Donu. Vakatakilakila cava? Rogoca, kaya na tikina qori. Vakatakilakila nona veivakatabui na Kalou vei ira na tamata. Amen. Kena ibalebale, Kalou na veivakatabui, Siga Tabu ni o maroroya, qori ivakatakilakila ni sa vakatabui. Kena ibalebale, iko dodonu mo ciqomi Jisu na nona maroroya na nona Siga Tabu. Bula rua kei na Lord of the Sabbath, ke make sense na Sabbath. Otherwise, maroroi dodonu iko maroroya. Wasting your time na lotu cake. A oti na gauna. Me tukuni vaya vata me vakidara keda. Me rawa ni vakila, dua na lotu lusi sa tu mai qo. A cava na kena gauna sa tu mai. Ni mataka, ni mataka o tara vei keda na ka kaya Jisu vua na lewe ni Samaria, sa via takoso na vanua, katakata na loma, sa via lai tara na vanua ni mataka. A kaya Jisu vua na lewe ni Samaria, a via kaya tiko vua na lewe ni Samaria, ira neimami qase eratou lotu ena ulunivanua, qai kaya vua o Jisu, dou sa lotu mai qo, dou sa sega ni kila. Au raica ni tukuna na Kalou vei keda na lotu ni Kavitu na itukutuku ya. Era lotu tiko na kai Samaria, era vakacabo isoro tiko na ulunivanua mai Kerisimi, ia era sega ni kila tiko na Kalou ena Kalou. E via kaya vei, kaya vei ira o Jisu. Vaka o Jisu vei ira, dou sa lotu vei koya, dou sa sega ni kila. Keimami sa lotu vei koya, keimami sa kilai koya ni sa tubu mai Jutia na iVakabula. Hello. A rauta na muri vanua tiko lotu ni Kavitu. Ciqomi Jisu mada me bula rawa i lomamu, me qai vakaibalebale, me vakabetena na muri vanua o cakava tiko. Na vanua sega ni ka ni veisaqasaqa. E dua keirau veitalanoa vata na vanua me tiko na vanua. Vacava na vanua, vacava na ka, vacava na ka. Au talanoa tale mai kemuni dua na itaba. Au se veiqaravi vei ira tabacakacaka o Savasava. Au qarava tiko e tolu na valenilotu, keitou tiko loma ni bai Suva. O Raiwaqa, Vatuwaqa, Nabua. Rau na duru lotu, rau tu mai Nabua, au sega ni kila rau se bula tiko, se rau sa vakacegu. Dua na marama ni Vanuavatu mai Moce mai Lau. Vata kei na turaga ni Bau, yani, Tailevu. Rau qasenivuli vakacegu. Ruarua. Dua tale na marama, eratou qasenivuli, vuli qasenivuli vata mai Lisina na gauna ya. Ratou vata kei era masitaka ni sau. Ratou veikilai vakavoleka sara, ratou tauri vola vata ni vuli qase, ratou vuli qasenivuli vata, ratou tauri vola vata ni vuli qasenivuli, nodratou veiwekani vakavuli ya, vakacakacaka. Qai kauti rau ena dua na gauna me rau lai Bible study tiko sara mai Nausori. Rau cakava tiko dua na vula, rua, a vula ni tolu na vula, ratou veimuri tiko ena vula. Rau sega ni mai kerea, talatala ke kerea. Rau na ni lai vukei keirau mada me tou lai Bible study tale mada na neirau itokani. Koya tale. Sega ni vakamataka tiko na gauna ya, sega ni tara na nodrau motoka na qase, keitou cakava neitou veitalanoa, keitou sota na bus journey Suva, keitou toboka na bus Nausori, keitou biuta mai Nausori. A caka Nausori, keitou sobu ga qori, se bera na Davuilevu, keitou kona Triple C, Central Christian Center, keitou sobu sara qo, keitou tu mai Suva. Keitou yaco sara na nona vale na marama qo. Lako i katakata na marama qo, keitou gunu wai katakata, oti ga na gunu wai katakata, caka na veikidavaki, tiko na vuli Vola Tabu. Lesu tale mai muri, se bera keitou curu i vale, keitou se lako tiko na vale, vale, sa kaya vei rau na duru ni lotu, turaga ni Bau, kaya qo sa tai. Ia tai. O, dou sa vuli Vola Tabu tiko, sa dede, ia, sa via Vola Tabu, e, so na gauna lako, so na gauna lotu, vatu vamalotu, alright. Sa cakacaka sara au na balavu ni gauna, tou sa vuli tiko mai kina, tarogi kina rau sa. Balavu ni gauna, sa via tarogi, tou sa tara. Au qai kaya vaqo, io, drau vosota, na duru lotu. Au na sega ni tekivu na vanua dou sa cavuta kina, au na tekivu ena dua tale na vanua, au sa masulaki tiko mai. O sa dua tale. A qai veikidavaki, masu, a tekivu sara na Vola Tabu. Ni tekivu na Vola Tabu, qai tekivu ena ulutaga tou veitalanoataka tiko macawa dua qo. Sega ni 10 ki na 15 na miniti ni tou Bible study, sa tara cake na marama qo. Marama ni Rewa. A kila o koya na gone Wainibuka, tou sa na kilai, a kacivi sara tu o koya na Nita. Tou tukuna Nita, sega ni kaci o koya na talatala, kaci ga mai o koya Nita, Nita. Tou ni mai Nita. Au kerekere me dua nomu taro. Ia Nita. Sa mo via taro tiko ga vei kemuni vakacava na Siga Tabu na ikavitu ni siga. Ni muri tiko na taro. Ulutaga cava tara tiko? Komo service. Ko se vitara tiko na macawa dua. Se qai tini ga, tini na miniti ya sa viritaka o koya i ligana, sa tara mai. Ti caki sobu, ti sobu na taro, ti caki sobu na vakasama, ti caki sobu. Tavale mo vakasamataka, vosa cava au cavuta me vu nona triggertaki koya me tarogi mai vei au na Siga Tabu. Au tarogi koya tale, ni ta, se bera sobu ni ta, au tarogi kemuni tale. Dua na vosa au a vakayagataka baleta na Siga Tabu, ka vu nomuni taroga na Siga Tabu. Ka vaka sega, sega. Sega ni dua na vosa ni vakayagataka. Oi. Kila sara, okay, dua na trap sara mai, dua na dai. Au tukuna sara vei koya, o, Nita, sa na vaqo na noqu sobu na nomuni ta. Kevaka e vakatau vei au na noqu sobu na nomuni ta me baleta na Siga Tabu ni via kila tiko. Qo na iotioti ni ulutaga au na tara. Ke au sa tara na ulutaga, au na sega ni butuka tale na nomuni vale. A raici au bula toka. Au tukuna tale vei koya. Kena ikuri, noqu isau ni taro. Kevaka ni namaka meu sauma wale ga qo na nomuni taro me baleta na Siga Tabu. Oti ga noqu sauma qo na nomuni taro, dua noqu masu sa cava tale ga i kea na noqu Vola Tabu. Au sega ni tusa i tale. Au sega ni lesu tale vei kemuni. Ia au qai sokotaki koya na noqu isau ni taro. Qai tarogi au, qai vaqaqai au o koya. O talatala, cava ni tukuna kina vaqo na isau ni taro? Tukuna, sega, na Siga Tabu e sega ni ka me veitalanoataki. Siga Tabu kevaka e dua e wili Vola Tabu tiko, o koya na takoso ga na tikina Vola Tabu ga na Siga Tabu, ena kila ga na Siga Tabu, e matata tu, sega ni ka ni veitalanoa, sega ni ka ni veivaqaqai, e sega ni ka ni veileti na Siga Tabu, sa matata tu ga ena iVola Tabu. Talatala na matua, kena ikarua, ni rogoca. Na Siga Tabu e sega ni bibi, e bibi, au sa qai tukuna, rogoca mai. Na Siga Tabu e sega ni bibi, e bibi mo kilai koya taumada na itaukei ni Siga Tabu, baleta ni sa bula rawa e lomamu na itaukei ni Siga Tabu, Lord of the Sabbath. Ni rogoca, ni ta, o ni vinakata se sega, Siga Tabu ni maroroya. Full stop. Kevaka sa kemuni sega ni lotu vaKarisito, gatagata na isau ni taro ya. Sega ni matata, matata ni rau sota, matata ni tiko ni memi. Kevaka ni sega ni maroroya na Siga Tabu, kemuni sega ni lotu vaKarisito. Veitalia levu ni vakamacala ni sega, kemuni sega ni lotu vaKarisito. Baleta na lotu vaKarisito, ena ciqomi Karisito, na ciqomi Karisito. Ni yaco mai na ulutaga ni Siga Tabu, ena maroroya na Siga Tabu ni Karisito. Sega ni rua na Siga Tabu ni Karisito, e dua ga. Cava ni via kaya? Tu vamalua o koya. Ni kila vaka keirau veitalanoa tiko. Qo rau sega ni militaki veikata. Na oti Ratu Inoke taki veikata. Gone vei rau lala. Oti Ratu Mana. Ka gone vei koya. Ko keirau veitalanoa tiko. Rogoca na ka qai kaya o koya vei au. Talatala. Kemuni sa qai matai ni talatala ni lotu ni Kavitu. Io. Mo qai rogoca vei kemuni ni sega ni taro vaqo. Tukuna cava ni via kaya tiko? Au tukuna vaqo. Ni ra sobu, qai dui sobu qo, qai dui sobu qo na valenilotu ko tu ga i ra, Triple C, ko na Central Christian Center. Keitou vaka, raica na valenilotu ko ya. Valenilotu ni Reverend Peter Cini. Ia. Qori, A lesu oti ko Peceli, 12 na nona italatala cakacaka e rukuna, a ratou lesu oti ke. Noqu kurabui, nodrau kurabui tale ga na qase, bau cavuta tale ga ko na italatala qase. O, Aisake Kaba tale ga, Pastor Aisake Kaba tale ga, nomudou talatala levu na lotu na Kavitu, sa lesu tale ga i ke. Sa bale sega ni marama rawa toka me moici na nona vaqase. Na vuna mo talanoataka tiko na italanoa. Lesu tale na ka au via kaya tiko. Sega ni ka levu na Siga Tabu. Ka levu me bula rawa e lomamu na itaukei ni Siga Tabu. Baleta ni sa bula rawa e lomamu na itaukei ni Siga Tabu. Rogoca kena ivakadei oqo, rogoca kena ivakadei oqo. Sa bula rawa e lomamu na itaukei ni Siga Tabu. Na Siga Tabu e muria na nona iyatu. Siga Tabu sega ni ka ni veileti veiva. O ya caka tiko ni koya, osooso na mona livaliva. Dou raici ira na veibataka Siga Tabu, o, rabisi na veitalanoa tu. Sega ni veitalanoa. Cava tale e argue-taka tiko na siga? Veitalanoataka na itaukei ni siga, vakacava sa bula tiko e lomana na siga? Kevaka sa bula tiko e lomana na itaukei ni siga, tukuna vaka, ei, maroroi na siga, kevaka sa kua ni daru veitalanoa, au sega ni via comment-taka na nomu comment. Kua tale e yaco tiko vei au na mona livaliva sa cava vei ira ka tiko ni daru veitalanoa. Cava na matata? Matata. O nuitaka ni bula i keda tiko na ka da veitalanoa. Justification, rogoca mai na ka kaya na Bible commentary, SDA Bible commentary. Justification taking but a moment. Sanctification takes the whole lifetime. Au dua tale, bera vakamacalataka. Justification taking but a moment. Sanctification takes the whole lifetime. Ke rogoca mai. Sanctification, it's a process. Justification, o koya e vakarogoca mai. Anthony, sorry. Talatala, na vakamacalataki rau na rua. Justification kei na sanctification, rau yaco vakacava? Raica mai. Gauna ga o ciqomi Jisu kina me nomu Turaga ka nomu iVakabula, raica mai. Gauna ga o ciqomi Jisu kina me nomu Turaga ka nomu iVakabula, raica na yago. Vakabula, e sega ni. E sega ni set free, qai set aside, se set apart. E sega ni vakadonui, qai vakatabui. A cava talatala? Gauna ga o ciqomi Jisu kina me nomu Turaga ka nomu iVakabula, o rau na ka e rua, na vakadonui kei na vakatabui, rau slot in ga rau ena dua ga na point. Tik! Ena vuna e lutu cake na dua. Ciqomi Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Vakadonui, vakatabui, rua na matai. Ia dua na kena duidui. Justification taking but a moment. Ika. Sanctification, mai na point vata. It's a whole lifetime. It's a process. Amen. Ena vuna e curu mai kina nomu bula ni veisiga. Dua na vakadonui, vakadonui e ka ga nomu ciqomi Jisu. Dua na point. Spur of a moment. Vakatabui, cava? A qai on-taka na point vata ga ya, a qai lako. Tak, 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 tak. Me yacova na gauna talatala, dua ga vei rau. Kaburaka nomu iotioti ni cegu, kusitaki iko nomu icegu, se drau sota vata kei Jisu ena siga ni sumiki, ena veivanua. Taumada, sanctification is a lifetime process. Ni tu ni bera tu qai veitalanoa na lifetime process, toboka rawa mada na vanua e rau sota kina. Na vakadonui kei na vakatabui, o rau rau sota ena competition vakabauta. Na tabu na tavako, tabu na yaqona, tabu na qari, tabu na lairo, tabu na vuaka. Qori ena qai cakacaka ni Yalo Tabu vei iko. Ni o sa vakadonui ka vakatabui rawa mai na kona ya, qai kauti iko mai na Yalo Tabu. Me yacova na nomu sota kei Jisu ena veivanua lomani. Tiko mani wawa tiko na mai mocemoce. Amen. Tabu tiko kina. Waraka na mataka tale. Tabu tiko kina. Rau tu kina na inuinui ni bula ni taudaku na mate. Hallelujah. Sega ni yaga ni veitalanoataka, au nuitaka ni sa matata tiko kina. Sega ni tiko kina na issue ni veitalanoataka. Au vinakata ga meu toboka i ke na theological point, na theology ni nona vakabulai e dua na tamata ivalavala. Tiko kina ni salvation na ka tou veitalanoataka tiko. Au se bera ni tara tiko na ka baleta na isala vakaturaga. Glorification ena siga lesu mai kina Jisu. Biuta tiko ya, sipeta tiko ya, mai tara vamalua. Keda tiko mai siga sara, ke wa toboka tiko mai. Au, na vuna, au na ulutaga tu ni me lako siga sara, au sa tusia mai na Moniti. Ni sa tusia mai na Moniti, sa tusia tiko i Sega ni vala tu mai na siga sara, mai kila mai na siga sara. Baleta ni talanoa, tekivu i ke, cava i ke, au sa tusia tiko vamalua ni talanoa. Dua na taro. Dua e biuta mai dua na tiki ni Volatabu, kauwai kina, concern. Lomaleqa. Noqu naba sa tiko oti na, noqu naba sa biuta oti, biuta tale dua. Kila na naba qori. Kila na naba qori. Qori 24. 24/7 na naba. Na naba qori. Tabacakacaka cava ga e biuta, au lako kina, au biuta na naba. Oro na lomamu, tao, sega ni vakabauta, sega ni dua vata, ono. Kemuni vinakata tiko na iVolatabu, ono, daru veitalanoa. Kemuni vinakata mo lako sara ena nomu vale, me daru lai veitalanoa, nomu vale, e sega tu qori, rawa ni daru veitalanoa. Gauna cava e interview qori sa donu rawa tu vei au. Baleta na, e matata ga na vosa ni Kalou. Naba rua na loma, naba rua na ka, naba rua na ka kece, ni sa vinakata me daru veitalanoa na vosa ni Kalou qori, e noqu naba dua qori. Baleta na, icolacola ni lomamu mo sevi iko mo kila. Baleta na, rogoci mai, matai ni ono na yabaki noqu lotu, keba cala. Ono na yabaki. Wili vata na matai ni yabaki ni lotu talatala, keba cala. A vica na yabaki? Vitu. Wili vata na ikarua ni yabaki ni lotu talatala, keba cala. A sega ni dua mada tale mo tamata. Veimama na ikarua ni yabaki ni lotu talatala. Sa qai tekivu pikitaka dua na vakasama tovolea mo wasea tiko. E se rarama lailai sara. Qai tauri au tiko. Mo masulaka, me vukei au na Turaga, mo vakilai tiko na vosa ni Kalou. Me yacova ni sa rarama cake tiko ga vakalevu. Oya na vuna ni raica kina. Sega ni dua vei kemuni e kila noqu naba ni talevoni. Au sa solia ga yani, baleta ni vinakata mo vukei iko ena rarama. Sa mai cilavi au, baleta au a vakila e dua na gauna balavu au lotu mai, au tawa tiko ena keba cala. Kevaka e dua na gauna ni mataka au na tara na history ni lotu. Kevaka e dua na gauna ni mataka au na tara na history ni lotu. Lotu au sa mai lewena tiko. Tiko na yabaki cava? Kunekunetaki ena yabaki cava? Register ena yabaki cava? Vakacava na development kece e lako mai, theological development kece e lako mai. Dua vei ira na significant year, dua vei ira na yabaki bibi ni lotu ni Kavitu, SDA. Oya na 1888. Kevaka o tara na history ni mataka, tara na mataka, tara. Talatala, cava na issue ni 1888? Righteousness by faith. Righteousness by faith. Qo na issue ni 1888. Bose ni General Conference, bose levu ni lotu i vuravura, vakayacori mai Minneapolis. Ni mataka au mai talanoataka kina na history. Kevaka e veinanuma, rogoca mai. Kevaka e veinanuma, qo e dua ga na tiki ni vakamacala ga e taumi ga dua na saqata qo me tukuna yani vaka e qo 20 kei na 30 na yabaki ni vakekeli qo. Sa rogoca dua e dua na vosa ni talatala. Talatala, talatala, rogoca mai mo kaya ko talatala ni lotu ni Kavitu. Sad to say. Kua ni tarava mai na yacana. Au sega ni tukuna vei iko. Kevaka ni sega ni kila, mo ni kila, rogoca mai. Qo na vanua na mai vakacegu o Pastor Matthew Albert me kua ni vunivola levu ni lotu e Viti. Kemuni sega ni kila. Levu la yaco ga vei kemuni talatala. Ia ko mai vakacegu ena issue. Levu ni qase, levu ni vunivola levu ni lotu e Viti, down. Soli vei koya me lai vuli. Second chance, soli vei koya me lai vuli. Lako koya lai vuli, lai rawata na masters, lai lotu tiko na lotu ena vale ni lotu nei Makufili mai Amerika, rawata na masters, tiki ni pepa. Hello. A levu na vaqara tiki ni pepa na cakava tiko ni talatala nikua. No personal grudges ena ka au kaya. Au kaya ga baleta me bula ena lomana na italatala. Ke dua tiko e dua na italatala na kaya ga na ka au kaya. Levu na vaqara tiki ni pepa. Ba, a, ma, a, doctor. Lesu ga mai me tukuni tiko ga na alphabet makawa ko lo vodoki tiko ga, vodoki tiko ga. Da kaya sa lai rawata mai na karua, sa titobu na ka da mai tara. Vakamacala maka. Na via kaya vei iko. E, raica mai. Kelia na vosa ni Kalou. A rauta mada na vola mata tiko. Vola Tabu mada. Vola Tabu mada. Lotu ni Kavitu. Masu me vukei iko na Yalo Tabu, mo kelia na vosa ni Kalou. Me titobu. Na vanua tale tiko, lai rawata na masters. O Pastor Matthew Albert, lotu tiko na valenilotu ni Makufili mai Amerika, rawata tiko na masters, kauta e 400 ki na 500 na lewe ni lotu ni Makufili, ni ko sa toyotaka tiko o Pastor Matthew Albert, dua na lotu vaka tiko ko mai Amerika. A yaga na tiki ni pepa ni Pastor Matthew. A rauta na vaqara tiki ni pepa. Qasenivuli levu duadua na Yalo Tabu. Cava malua, kelia na vosa ni Kalou. Dabe malua, kele na masu. Ka na lako ena iVolatabu mo raici ira na tamata e vakayagataki ira na Kalou ena iVolatabu, simple man. Dau gole ga ena bara me kali. Era vaqara tiko ni pepa sa caka tiko, u, ka levu. Sega ni ca na vuli. Era vakabauta vei kemuni na ka kena mata. Kevaka e dua sa yalona me rawata na veivakavukui ni Yalo Tabu ena nona vakekeli ena iVolatabu, rogoca na ka kena mata. Sa na rawata o koya na vuku cecere duadua, sega ni dua rau lewe rua ka e vuku ni matanisiga. Amen. Au na sa qai vakaitalatala mai kina. Balubale na manu, me yacova na doctor. Sky's the limit vei au ya. Au na sa toso tiko na noqu vuli, toso tiko na noqu vuli, toso tiko na noqu vuli. Au sara vei ira tiko era lai caka nodra koro e lesu mai, caka koro e lesu mai, caka koro e lesu mai. Sa qai, ka ga keitou tukuna tiko na lesu mai Fulton, keitou mai tukuna tale tu ga na caka koro e lesu mai. Ia mama sa tu ga noqu program ni vaqara matanivola. Au sa kolo. Ia. Au tio. Kata na. Yalo Tabu sa. Amen. Amen. Masu, lolo, wili Volatabu, wilika na yalo ni parofisai. Masu tiko, lolo tiko, Yalo Tabu na vakui iko. Sega ni ca na vuli. Ia, yaga na vuli tiko vata kei na Yalo Tabu. Kevaka yaga na vuli, me rawa ga na tiki ni pepa, me rawa ga na itutu, me rawa na promotion, era vaka vuravura. I ke sega na vaqara promotion. Baleta ni sa rawa mai na tiki ni pepa, baleta ni sa rawa mai na tiki ni pepa. Ira sa rawa na tiki ni pepa tiko vei iko, ira sa sega ni via lako tiko na field. Era via mai veisukusuku tiko e valenivolavola. Mo tou mai ose, e vei tiko na tabu tiko e valenivolavola. Na kila tiko na ka. Cava beka tiko na kemuni na lotu? Tu mamalua, cakacaka tiko na vosa ni Kalou. Kelia mata tiko na vosa ni Kalou. Masu me vukei iko na Yalo Tabu. Na qase vuli levu duadua na Yalo. Qase vuli levu duadua na Yalo. Sa kila rawa na iwalewale ni vuli Volatabu. Sa kila rawa na iwalewale ni nomu vakekeli ena iVolatabu. Vamuria. Vawilika na ivola eso. Vosatara vata, Yalo Tabu ena tukuna vei iko qo. Wilika na yalo ni parofisai, wilika na. Kevaka sega. Au se veiqaravi tiko mai talatala, kerei au e dua na iliuliu ni tabacakacaka, au taroga na yacana. Kerei au e dua na iliuliu ni tabacakacaka, meu lai cakava e dua na vuli vei iratou mai na. Au sa cavuta na tabacakacaka, au se cavuta na yacana talatala. Ulutaga spiritual warfare. Kemuni vuli tu ga mai Deuba, suka ga mai vaka na vuli, kemuni veisei tu ga. Kemuni lesu tale loma, dua tale session, lesu tale tu ga, veisei. Kemuni lesu tale loma, dua na veisei tu ga. Ni veisei tu ga, vei tu ga na vakamacala, so na vakamacala, wasei tu. Na curu tale loma, sa toboki au na iliuliu ni tabacakacaka mai Nadi. Tou taro, oi, mata, kerekere, io. Rau na lai tara dua na vuli vei keitou Nadi. Tou taro, oi, sa tu ga. Sa o keitou kece vodo ni talatala, na layman, na duru lotu, na elders council. Dua na siga special na mudu, mataka me cava na ka. Mudu, mataka keitou. Mana sa tu kina mai na vosa, mudu, mudu, okay. Tou negotiate na tiki ni siga. Na kua ni, me dua na via, dua na vei kemudou. Keitou. Valekaleka tale tale kemudou sa levu. Kemudou cakava mai Sky Lodge, vale lotu tiko loma ya. Dua na vale lotu ya. Namaka. Namaka. Lako na vuli keimami, lako na vuli, lako na vuli, lako na vuli. A lai siro na vuli sa vale na vuli levu. Ratou yatu dua, mate sara ga davodavo vuli, ratou yatu dua kece, ratou talatala mai Nadi. Uniform ratou, Nadi district, ka vata nodratou sote, nodratou suravata, nodratou necktie. Front line ratou. Au sa nanuma sara, meu sa biuti ira na lewe ni vuli, meu sa vagolea dua na veibulai vei iratou na noqu itokani, vei iratou na italatala. Ena vuli vata mai. Sa tu sara vei iratou na qasenivuli, iratou na italatala, kemudou na italatala. Dou sa, dou sa na, ni sa na, dou sa na vagolea dua na vakasama ni veibulai qo vei iratou na noqu itokani. Au sa vagolea sara vei iratou na veibulai. Tu sara vei iratou na vuli talatala, iratou na talatala. Dou nanuma sara vakavinaka na cakacaka vakaitalatala ena taudaku ni koro levu kei na cakacaka vakaitalatala ena koro levu, e rau duidui. Na cakacaka vakaitalatala ena taudaku ni koro levu, e rawarawa toka. Rawarawa ena vakasama ni osooso, sega ni vesuki iko vakalevu. Na cakacaka ena koro levu, cakacaka, sega ni duidui. Levu na. Au vei tukuna vei iratou, au sa veiqaravi ruarua, veiqaravi Suva, veiqaravi Nausori, veiqaravi taudaku ni koro levu, au kila duidui. Koro vaviti. Ni dou sa veiqaravi me vakataki Nadi, Dou qarauna. Vanua ka qo, ena levu nomudou gauna, cici ke, caka bose, veisiko, cava tale, ka qo, ka ya, vunau, cava tale, cava tale. Ena sega na gauna ni nomudou wili Vola Tabu. Sega na gauna ni nomudou vakarautaka nomudou vunau. Sega na gauna ni nomudou vulica nomudou lesoni. Au qai kaya vei dou, au nakita meu tukuna vei kemudou me rogoca na lewe ni lotu, me bolei ira tale ga. Dou rogoca mai. Dou qarauna nomudou osooso kei na veiciciyaki dou cakava tiko, sega na gauna ni nomudou wili Vola Tabu. Dou na qai lai tini ga ena mona livaliva. Dou qai lai vaqara vunau ena mona livaliva. Baleta ni sa voleka tiko mai na gauna, o toboka rawa dua na ivunau ena mona livaliva. Mo na qai kauta tale kina na ivunau, mo lai vunautaka ena valenilotu ya, o sega ni kila ni se qai vunau tale ga i ke o talatala soqosoqo lotu, na dua tale ga o lotu ena macawa mai. Au qai kaya vei iratou, na siga ya na tobo kina o Wende. A cava i kea na vuli. Suka sara kina basket, ka para tomana tale oti na basket. A cava vaka sa pekitaki noqu yaya, noqu misini, noqu ka kece, sa tiko mamaru, sa lobilobi tiko noqu a. A kaya sara mai vei iratou na tamata. A lako na lewe ni lotu, mai lulu, me totala na vuli, bla, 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 kila kina bla, bla. Vara o duru tu ga lewe ni tamata. Vara sa toka me sa tawasi kece kece, tu sobi o koya na noqu. Tou na vakatatala. Mataqali, na sara vakalevu nomuni vakacauravou Isireli, kila ni se bau mamani sini, sa via vavini na rawa vei kemuni. Na vakalevu na wasi ni vuli ko sa rawa ya. Vara na ko me toso vakalailai kina, kina mo me kila tu tu, ko tu mo ko via. Talatala, ko sara na ka me tu tu me, a sara na ka me tu tu. Levu ni noqu osooso tu qo. A qai gauna sara ga ni, gauna sara ga ni noqu lai vuitaki, noqu lai vaqara ga vata na mona livaliva. Vinaka vakalevu nomuni tukuna vei au, sa vakavulici au. Lakolako dua vei ira noqu turaga ni lotu na tobo ki Penitemi, dua na gauna lekaleka. Vaka ia na tobo, me tobo sara. Dou sa raica na taba. O dou tegu vata tiko mai. Na lewe ni kemudou na rubbish ko kau mai na mona livaliva. Dou kila na mona livaliva. GIGO, garbage in, garbage out. Tu. Na vavekati, vulica na nomu lesoni. Vulica na nomu lesoni. Ko na mona tiko me qai me cakava na italatala, talatala osooso. Sega mada ni yaco mai vei talatala, sa tevu veitarai, tevu veiqiri, tevu veitakitaki. E, talatala, tevu vei talatala. E, talatala, iko sa tevu vei keitou, sa oti mai qo vica na gauna keitou sega ni tiko. Na cava me sega ni gusu mo talatala se puni. Iko mo vakani iko vakataki iko. Iko mo rauta me gusu mo ke. Qori e caka vei ira se, ira se gadreva na wai ni sucu, tukuna na iVolatabu, ratou sega ni papitaiso ga na vica na vula sa oti, qori e caka vei iratou qori. Iko sa qase. Sa me vinakata ga me gusu mo na se puni. Vakabiti gusu mo na se puni, au sa vakayadra vaka mo rauta. Au tiko na gauna, sa lai vei keda tu qo, da qai tomana, no, da na ulutaga vakabibi o Sebioni, au tiko vaka ni me tou lai. Okay, dua tale na ka e yaco ni da sa ciqomi Jisu ena vakabauta, eda rawata na Yalo Tabu. Nomu iVolatabu, Efeso 1:13. Efeso 1:13. Efeso 1:13. Mai, tavale. Oi kemudou tale ga, dou sa rogoca e liu na vosa ni vakavuvuli dina, na itukutuku vinaka ni nomudou bula. Sa i koya ni dou sa vakabauta, dou sa tainaki kina na Yalo Tabu na yalataki. Amen. Okay. Au tomika tiko vica na point qori. Dua, rua, tolu, va, lima, ono. Turaga na Efeso 1:13, kevaka o vakasamataka tiko na ka sa wiliki oti. Ka vaka o Paula vei ira mai Efeso, oi kemudou tale ga ni dou sa rogoca e liu na vosa ni vakavuvuli dina, word of truth, Volatabu vakavalagi. Na itukutuku vinaka ni nomudou bula, gospel of your salvation, ke tiko vei na Volatabu vakavalagi. Sa i koya ni dou sa vakabauta, having believed. Cava e kaya vei ira? Ena cava? Ena Yalo Tabu ka yalataki, then you are sealed with the promised Holy Spirit. Rogoca mai. Dua vei ira na ka o rawata ena gauna o ciqomi Jisu kina, oya na Yalo Tabu. Levu na gauna dau vakatubu veitalanoa vei keda me tukuni me da lala. Sega ni kila dua yaco vei kemudou i Malaysia. Mai dalolo. Ra kaya tale mai dua na ikumukumi, sega, cava na mai vakasaurataki ni dau, a qori ka ni yaco. Rogoca vakavinaka, rogoca tale. O sega ni lolo mo rawata na Yalo Tabu, sega ni gaunisala ni kena rawati na Yalo Tabu na lolo. Talatala, cava ga na inaki ni lolo? Qori tiko e dua na udolu na vasu mo vaqara na noqu vuli talatala e baki. Kena soqoni au sa kaya tiko ya. Sega ni gaunisala ni kena rawati na Yalo Tabu mo lolo. Lolo e kena ibalebale nomu vakamalumalumutaki iko ka sorovaki iko ki na veituberi ni Yalo Tabu. O koya e dodonu me sa tiko rawa ni o se bera ni lolo. Nuitaka ni sa toboka vakavinaka na yatu vosa. Ena soqoni ni lima na foolscap. 1,000 words, lima na foolscap, mo vaqara. Fast. Ulutaga, na vosa kaya fast, mo vaqara. Kena soqoni sa kaya. Yalo Tabu sega ni rawati ena nomu lolo. Mo na gauna dou kaya na vosa oqo, levu na dou via dredrevaki, levu a ke via dredredre. Na cava e talatala? Kevaka iko nanuma mo lolo baleta mo rawata na Yalo Tabu, rogoca mo tukuna vei iko. Kana de o lila, Yalo Tabu sega ni rawata. Kana sara de o lila. Talatala, iko via tukuna tiko mo kua ni lolo. Sega, e dodonu mo lolo, sega ni via kaya tiko ga mo kua ni lolo. Via kaya tiko ga ni kevaka o lolo mo rawata na Yalo Tabu. Sega, qori sega ni gaunisala mai Vola Tabu ni kena rawati na lolo. Gaunisala cava ga ni kena rawati na lolo, talatala? O na tomika na tiki ni Vola Tabu, bera ni da lai vakabogi. Vakatotolo sara, sotia. Ke raica na Efeso 1:13. Kemudou tale ga ni dou sa rogoca. Na cava rogoca? Na vosa nei Jisu. Talatala, tiki ni Vola Tabu, Roma 10:17. Dua liu totolo. Okay, sa volavola tiko na tiki ni Vola Tabu. Na vosa, o cei na vosa? O Jisu. Joni 1:1. O cei na dina? O Jisu. Joni 14, tikina e 6. Tukutuku vinaka ni nomudou bula. Tukutuku, tukutuku kei Jisu. Tiki ni Vola Tabu talatala, Roma 1:16. Se koya ni dou sa vakabauta, sa vakabauta, vakabauta na itukutuku kei Jisu, se vakabauti Jisu. Tiki ni Vola Tabu talatala, o na tovolea koya rawarawa. Joni 3:16. Dregati ena Yalo Tabu ka yalataki. O cei yalataka na Yalo Tabu? O Jisu. Tiki ni Vola Tabu talatala, Cakacaka 1:8. Tovolea tiki ni Vola Tabu. Lesu tale ga. Roma 10:17. Tovolea. Rua, tolu. Eda sa kila kina ni sa vakabauta ena vakarorogo, kei na vakarorogo ena vosa i Karisito. Eda sa kila kina ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo, vakarorogo ena vosa i cei? O Jisu. Dua tale. Kemudou tale ga ni dou sa rogoca e liu na vosa. O cei na vosa? O Jisu. Joni 1:1. Cava kaya Joni 1:1? Wili musu. Vakatekivu sa bula ko koya na. Sa tiko vata kei na Kalou ko koya na. A sa Kalou ko koya na. Jisu. Kemudou tale ga ni dou sa rogoca e liu na vosa ni vakavuli dina, word of truth. Na cava na dina? Joni 14:6. Dou via wilika. Ena sala kei na vu ni dina kei na vu ni. Sega ni tarogi Tamaqu, wale ga e dua na tamata ena. Jisu. Jisu na dina. Kemudou tale ga ni dou sa rogoca e liu na vosa ni vakavuli dina, na itukutuku vinaka ni nomudou bula. Vaka na kena vakadua vakaviti, talai vei au na vakadua vakavalagi. Compare-taka vata na gauna dou vakamuri kina na tiki ni Vola Tabu, veika vakadua vakavalagi. The gospel of your salvation. Na itukutuku vinaka ni nomudou vakabulai. Koya ko ta vakamuri tiko na macawa dou. Yaco mai na itutu ni bogi nikua. Na itukutuku vinaka ni nomudou vakabulai. Tukutuku cava? Tukutuku kei Jisu. Talatala, tiki ni Vola Tabu, Roma 1:16. Dou via wilika. Se via wili musu. Rua, tolu. Karisito. Koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Vakabulai kina ko ira yadua era sa vakabauta. Era na tukutuku vinaka ni nomudou vakabulai. Tukutuku i cei? Tukutuku i Jisu. Sa i koya ni dou sa vakabauta. Cava kaya? Sa i koya ni dou sa vakabauta. Cava vakabauta? Vakabauti Jisu, vakabauta na itukutuku i Jisu. Joni 3:16. Dou wili musu, rua, tolu. Io. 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 Emeni. Gauna o ciqomi Jisu kina ena vakabauta, e Ni ko rawata na bula tawamudu, dua tale vei ira na ka ko veitalanoataki tiko qo, ka vaka o Paula vei ira mai Efeso wase 1 tikina 13, mo na ciqomi Jisu kina ena vakabauta, iko dregati ena Yalo Tabu ka Yalo Tabu Jisu. Cakacaka wase 1 tikina e 8, tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, ia ni dou sa rawata na kaukauwa ni sa cava mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai dau tukuna mai vei Jerusalemi, Jutia, Samaria, ka yacova na iyaloyalo kei vuravura. Cava beka tiko, raica mai, raica na papa, raica na papa, raica na papa. Jisu, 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 Jisu. Na gauna ga o ciqomi Jisu kina na vakabauta, iko rawata na Yalo Tabu. Kena ibalebale na Yalo Tabu sega ni rawata ni oloolo. Via tovolea na tikina Volatabu. Okay, tovolea. Cakacaka, sega ni Cakacaka, sega. Maciu wase 4. Ni lako tiko na Maciu wase 4, vaqara tiko, au tovolea tiko meu vukea nomu vakasama, Maciu wase 3, tikina ni italanoa na papitaiso o Jisu ena uciwai ni Joritani. Donu? Rogo mai na domo ni Kalou, duri tu o Jisu ena uciwai ni Joritani. Rogo mai na domo ni Kalou ko Tamana mai lomalagi. Vuku sobu mai na Yalo Tabu me vaka na ruve. Ratou sota na le tolu vakalou ena gauna e tauyaci kina na ministry nei Jisu ena gauna e papitaiso kina. A donu? Ratou sota na le tolu vakalou. Jisu ena loma ni uciwai ni Joritani. Kalou na Tamana vosa mai, Yalo Tabu vuku sobu mai me vaka na ruve mai rota mai Tamana. A donu? Tou toki na wase 4. Au talanoataka na italanoa na wase 3, baleta me vukei iko nomu lai toboka na italanoa na wase 4. Baleta ni wase 4, lako mai na wase 3. Okay. Wilika na wase 4, 2, 3. Tikina e 1, wase 4 tikina e 1, 2, 3. Toka mai kere, toka mai kere, mo tara, tara, tara. Nona lako cake o Jisu, a cava lai cakava? Me lai lolo. Ko vasagula, vasagula siga. Ko mai kere tale. Au tara tiko. Isa, tu na buri wana meni bubu, isa masu. Kana tu lotu meni te baro, ya kaba ko ya warai. Temaki. Nona lako cake o Jisu. E, me lai lolo, vasagula siga, vasagula bogi. Donu, e? Kena italanoa. Kevaka o wilika. O Jisu e lako me lai lolo vasagula siga, vasagula bogi, sa qai yaco na veitemaki, matai, karua, katolu ni veitemaki. Keda kila na italanoa, au sega ni via vesuka na domoni kea. A donu? Okay, na point wale ga me toboka. Lesu tale na wase 4 ena tikina e 1. Wilika tale vakamalua, vakasamataka na ka wilika, 2, 3. Sa qai kauti Jisu cake na Yalo Tabu. Tale sobu. Raica ni kaukaua nomuni wili Vola Tabu. Cava ni via kaya? Ni wasea. Cava ni toboka rawa? Yalo Tabu ni Kalou e kauti Jisu cake. Na taro qo. O Jisu e lako me lai lolo 40 siga, 40 bogi, qai rawata na Yalo Tabu. Se bera ni yaco na vanua me lai lolo kina 40 bogi, 40 siga, rau sa lako vata yani kina Yalo Tabu. O cei vei rau? Sauma na taro. A? Rau lako vata. Ia rau vata na tarotaro. E kau ga mai vei ni vakamacala ni da lolo me rawata na Yalo Tabu. E rau tukuna dua na ka. Kila kevaka eda lolo me da rawata na Yalo Tabu, ratou na vakaloloma na ulcer. Baleta ratou sega ni rawata na Yalo Tabu ratou. Dredre na vuniwai. Dredre na vuniwai. Ni tukuna na vosa. E kila vuniwai na ka au kaya. Baleta ni ratou na via lolo ratou na tauvi ulcer. Qai tukuna ratou na ratou luvena. A, ma keitou sega ni ratou, ma tabui tu vavalibula me keitou vakalala na kete keitou. De qai veimasimasi na lala ni kete keitou, qai keitou leqa sara vale. Keitou sega ni lolo. Ia, dua so na veimataqali ulubale e caka tiko na gauna qo ni veitalanoataki na soqosoqo lotu me caka na lolo. Ia, kevaka e dina na ivakamacala ni da lolo me da rawata na Yalo Tabu. Ia ratou na ulcer, au sega ni kila, ratou na fositaka me ratou lolo, baleta me ratou rawata na Yalo Tabu, se sa nodratou ulubale na mosi bodra ni dau veibuco, ia ratou sa na calata na Yalo Tabu, ratou sega ni rawata. O cei vei rau, qai vata vei iratou na ulcer ya. A kevaka e dina na ivakamacala ni da lolo me rawata na Yalo Tabu. Ia rau camuka, e sega ni mai Vola Tabu na lolo me rawata na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu, rogoca vinaka, rogoca tale. Na Yalo Tabu e vaka ga ni soli wale mai o Jisu. E soli wale tale ga na Yalo Tabu. Gauna sara ga me rawati kina, gauna ga o ciqomi Jisu kina na vakabauta, e tekova na Yalo Tabu, ka kaya, au na lako cake, masuti Tamaqu, tala mai na Yalo Tabu mai tiko vata kei kemudou. Kevaka e dua na gauna ni mataka, au na talanoataka vei kemuni na vanua e yaco kina na veisoli se na veisau. Na gauna e lako cake kina na Yalo Tabu i loma, gauna e lako cake kina o Jisu i lomalagi, gauna e siro mai kina na Yalo Tabu, vanua rau veisau kina, gauna ni veisau, kevaka e dua na gauna ni mataka, au na talanoataka vei kemuni. Na vakaevei? Na Yalo Tabu sega ni lolo mo rawata. Na Yalo Tabu, o cava? O ciqomi Jisu ena vakabauta, o rawata na Yalo Tabu. Talatala, Talatala kerekere, vakamatatataka mai qo. Ia, keda dau tukuna vei keda me da lolo. E vakavuna vei Volatabu na lolo. Donu, e vakavuna vei Volatabu. Jisu vakataki koya lolo. Taro, talatala. Cava na inaki ni lolo? Rogoca me sauma na iVolatabu. Na inaki ni lolo, mo vakamalumalumutaki iko, ka submit ki na Yalo Tabu, ko dodonu me sa tiko rawa ni bera na lolo. Gauna cava e tiko rawa kina, sauma na iVolatabu. Gauna cava e tiko rawa kina, gauna cava dodonu me sa tiko rawa kina kei na Yalo Tabu. Gauna cava e tiko Jisu kina lolo. A tola tale vica tiko Volatabu, sa tola Tomasi. A tala na tiko tiko. Keda sega ni rogoca tale mai vakamacala na ka au kaya tiko, dou maka meda rogoca vata kei na vosa ni Kalou. Karua ni Korinica, wase e 1, tikina e 21. Levu tale na tikina tiko, kevaka vinakata keitou mai kina mataka, mataka sa oti, de dou maka mo sa biuta ga e dua na tikina Volatabu ya, kei na keitou mai vakamacala. Karua ni Korinica, 1:21. Karua ni Korinica, 1:21. Talatala, talatala. Au vinakata me levu na tikina Volatabu, rogoci au mai. Au sa vakamacalataka vata vei kemuni na cakacaka ni reference ni Volatabu. Tomika dua na tikina Volatabu. Vaqara na matanivola lai tiko kina. Muria ya, lako na margin. Tiko kina na reference, lai muria, lai muria. Qai raica ni ra veisemati na veitikina Volatabu. Ke au sa caka rawa ya, vinaka. Kevaka sega, keitou lai tale mataka. Mataka sa oti. Karua ni Korinica wase vica? Tikina e? Kerekere, vakatakilikilitaka qo mai Volatabu. 2, 3. Ia sa i koya na Kalou sa vakataudeitaki keitou kei kemudou ena tu vata kei Karisito, a sa lumuti keda. Tosa. Tikina tolu. O koya tale ga sa inaki keda. O koya tale ga sa cava? A lai lesu tale mai na vosa qo, ko vakayagataki kina na Episo 1:13. O koya tale ga sa dregati keda. Toso. A sa solia ki na lomada na Yalo Tabu me kena siri. Cava e wilika? A sa cava? Solia. Ki vei? Ki na lomada na cava? Na Yalo Tabu. Dua na vosa tiko muri, na cava? Cava na ibalebale kina isevu, talatala Sokota? Mai muri. Dua na ka kena isevu. Cava? Kena ibalebale na itekitekivu ni nomu rawata na Yalo Tabu. Na isevu ni gauna, se na imatai ni gauna mo rawata kina na Yalo Tabu. O rawata ena gauna o ciqomi Jisu kina ena vakabauta. Koya ga qori ka vakabauta. So tale tiko na iVolatabu da tara, mo sa sega ni vakatara. Tara ga vaqo o Paula vei iratou mai Kalatia. O tou vei tara kemudou ga dou tara. Mada dou sa papitaisotaki ena Yalo Tabu Jisu. E me veilecayaki tu na nodratou isau tara na talanoataki tu ena iVolatabu. Au rui ni koya tale ga na keda iyalayala ena bogi nikua. Eda masu me vukei keda na Turaga ena veitalanoa eda sa cakava. Sa vinaka na yaco mai, sa vinaka na vosota, sa mai yaco mai na iotioti ni bogi na veitauraki, sa vo na iotioti ni Siga Tabu ni mataka, toboka vakavinaka na itukutuku ena bogi nikua, na nomu ciqomi Jisu kei na vakabauta naba dua, o vakadonuya na vosa ni iVolatabu, na vakadonuya kei na vale, o sereki mai na nomu ivalavala ca, kei na ikarua, o rawata na, o vakatabui, kei na ibalebale vakatabui, o tawasei, o biu vakatikitiki, dua tale kei na caucau tiko rogoca, vakatabui e kena ibalebale, o rawata na kaukauwa mo qaqa mai na ivalavala ca o se bera ni cakava. Iko muri tu mai. E dua na vanua mark time tiko kina. O mark time tiko ena vanua e duri tu kina e dua na tamata ivalavala ca. Born sinner. Gauna e digitaki kina na tamata ivalavala ca qo me ciqomi Jisu me nona Turaga ka nona iVakabula, Lord and Savior. Kurios, ena vosa vaKirisi ni Lord. Gauna e ciqomi Jisu kina me nona Turaga ka nona iVakabula, matai ni ka e yaco vei koya, o koya tamata sereki. Koya sa, kena ibalebale, koya sa, na vosa vakataka na iVolatabu, vosa vakaivolatabu, vakadonui, set free. Na ra tale tarava, o nona mataka e duri tu kina, e rawa tale ga o koya na veivakatabui. Kena ibalebale, vakadonui, kena ibalebale, nona ivalavala ca, koya e bulataka tiko mai ena veigauna kena kau mai vei tamata kina, me yacova mai na point e mai ciqomi Jisu kina, mai kea i ke, cease. Tu vakadua na ivalavala ca, sega ni toso tale. A boko. Na nona duri tiko o koya, sa sereki tu. A tamata galala ena mata i lomalagi. O iko, o yau, mai nodaru kilai koya, kedaru se tao tu ga na ka daru kila baleti koya. Donu tiko, e? O cei qori? O ka. Ira na wekaqu mai na koro, e nodra kilai na noqu itovo ca na gauna se bera niu lotu kina. Na gauna mada ga au sa lotu kina, gauna niu talatala se lesu ga, raici au ga vaqo na tavalequ. O cei? O talatala. Baleta raica tiko ga noqu yasana makawa. Sa noda vara ni bula. Dou raica e dua da kauwaitaka tu ga na noda yasana makawa. Rogoca meu tukuna vei iko. Vulica mo rai ena rai ni lomalagi ke o wilika tiko na iVola Tabu. Gauna o raica kina e dua ni sa ciqomi Jisu, nanuma tiko lomalagi sa dua tale na nona rai vei koya. Luvata tale na matailoilo vaya o tokara tiko, wilika na vosa ni Kalou, mo raici koya ena rai vata ga e raici koya tiko kina lomalagi. Kevaka sega, o iko na tavosa vale vei koya. Era ka dina ya tiko. Vakadonui, set free, cava tale? Vanua vata ga e ciqomi Jisu kina, sa boko na nona ivalavala ca, matai, kena ikarua, o koya sa rawata, baleta ni sa boko na nona ivalavala ca, i ke, lesu i muri. Kena ibalebale, nona toso o koya i liu oqo, qo na vanua e curu mai kina na veivakatabui. Sa rawata o koya na kaukauwa me qaqa mai na ivalavala ca. Ko sa tiko i liu, se bera ni cakava o koya. Muri oti mai. Ia na vanua e curu mai kina na ivakamacala ni Yalo Tabu, ko via vakamacalataka tiko. Lesu tale na point ko ciqomi Jisu kina e dua. Gauna vata ga ya, o na Yalo Tabu. Gauna ciqomi Jisu kina, o na tale ga na Yalo Tabu. Cava cakava na Yalo Tabu? Rogoca meu kaya na ka cakava na Yalo Tabu. Gauna ciqomi Jisu kina na dregata na Yalo Tabu, yalataki. Tiko roko na koro turaga ni vakatulewa, control taki iko o koya, Kalou kece cake tiko na veisiga, Yalo Tabu sa on tiko. Baleta sa on tiko na Yalo Tabu, dina tiko na ka e kaya o Paula, a vua sara tiko. Kalatia, ia na vua ni Yalo Tabu. Loloma, reki, vakacegu, sota vakadede, bla, bla, bla. Kevaka e sega ni tiko ike na Yalo Tabu, raica mai na lotu ni kavitu. Na lotu sa caka tiko, na Siga Tabu ni kavitu ni siga sa vakatabui tiko, na kakana tosotoso sa tabu tiko, na yalodina na ikatini e caka tiko, na veimataqali vakavuli kece ga, vakaivolatabu e muria tiko e dua na lotu ni kavitu. Ia rogoca mai, ia na itovo ya. Tiko vavinaka. Vaka vakatugala na lotu ni kavitu ni itovo ya. Kevaka e tiko, qori dua na malumalumu. Qori dua na challenge levu ni lotu qori. Vakatamata yani meda cakava tiko. Tatala vakacava ni tiko, tiko na Yalo Tabu na seko tiko, biuti tale seko tiko, tara. Io, io, io. Tara, tara ni mataka. Kevaka sa tara mai ya, lako mai na tiri vasili ni mataka, mataka, mataka ya. Iko sa kila tiko ni Yalo Tabu na tiko, tiko na seko tiko, biuti tiko na seko tiko, tara. Mataka, lesu ga kina nomu access taka nomu power of choice. Gauna ga o vakaio tiko kina vei koya, control tiko o koya. Gauna ga o takero kina nomu vakaio, me vakayaco mai na were. E sega ni best-taki iko na Yalo Tabu, o iko ga o build-taki koya, baleta na lomamu sa gole tani. A duri kina vata ga. Vata ga ni sa vakaio. Gauna ga vakaio cala kina. A tu mai o koya. Nona tu mai ya, rogoca mai. Nona tu mai ya, sega ni tu wale. Lai kaya Vakatakila 3:20, tu tale o koya i tuba, qai mai tukituki. Vaka na rogo ni domo ya, rogo ni tukituki. Ko na tukituki tiko ya, rogo levu. Ke sa qai rogo lailai sara tu. E cava na gauna qai toka mo vatu daliga tale, mo rogoca na domo ya, ni tukituki ya, sa sega ni qai rogo na domo ya. Na lotu sa caka tiko. Lotu lala. Qai dina na ka ratou dau kaya mai Naitasiri. A leqa mai tiko, Kalou mai. Lotu lala sa caka tiko. Vakaloloma dei, tou dau tukuna mai na masu, vakaloloma dei. Hale kaya na rairai. Eda masu, eda masu, meda maroroya na lesu ni vuli qo. Ciqomi Jisu, mo rawa ni tamata sereki, mo rawa ni tamata vakatabui, mo rawa ni rawati iko na Yalo Tabu, baleta na Yalo Tabu ko na kauti iko tiko ya, me yacova ni rawata na isala vakaturaga, da qai tomika ena Siga Tabu ni mataka. A sa laivi keda qo nikua. Au via tukuna tale na tikina Volatabu, au dau taleitaka na tikina Volatabu qo, kaya o Paula vei ira mai Kolosa wase 1 tikina 26, kevaka via vola, vola, Kolosa 1, 26, 27. Au dau tale, Kolosa 1, 26, 27. Rogoca na ka e kaya o Paula vei ira mai Kolosa, Kolosa 1, 26, 27. Na ka vuni, ka vunitaki mai vei ira na itabatamata ena gauna e liu. Ia sa veivakaraitaki mai vei ira na nona tamata yalosavasava. Vakaraitaki vei cei? Vei ira na nona tamata yalosavasava. Cava e vakaraitaki vei ira na nona tamata yalosavasava? Ni sa vinakata na Kalou me vakatakila vei ira na kena vakaidina, dua, kei na kena talei, rua, ni ka vuni oqo ena kedra maliwa na veimatanitu, oqo na cava? Karisito, ena lomamudou, na vu ni kena nuitaki na Kalou. A 87, kei na misiri kei na to, talagata kei na sere, ena bogi nikua ni bera ni cegu.